lava. Ia evi ia lava le atu ele nei tai au fou. O tātou au lia mai. Ia ilo nā lofa malona ngā lei. Whamaile salama onas futolu. Whapea. O le atua. O lo atua lava oe. O te ala sa ili a te oe. O fia inu lo wanganga i a te oe. A wao lo walofa e siri ona le lei lea i le ola. O te vivi atu lava i a te oe o ula ngutu. O lea o te whaamanu wai a te oe a o uola. O te si atu o lima i lo suafa. So le nei tai au. Ya tata tutu lai. Whatever you're comfortable with. Si CEO lima, pati o lima, vivi i le atua. O na lona alofa malona ngā leia te tātou. I lava yaso o tuanai. Mana ia foli nei avanoa. Ia e te alu atua e whaafeiloa i lo uso. Ia ua lewa foi o na le vaai iai i le nei vai yaso. Pati mapese I o na viinga, sisi I o lima I le atua. Siva mai whaalenganga, maalalanga I oe. Pati mapese I o na viinga, sisi I o lima I le atua. Siva mai whaalenganga, maalalanga I oe. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice. Rejoice, rejoice, He reigns forever. Rejoice, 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 He reigns forevermore. Pati mapese I o na viinga, sisi I o lima I le atua. Siva mai whaalenganga, maalalanga I oe. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Sing, rejoice and clap your hands to the Lord our God, He reigns forever. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Let us sing this song of praises. Let us stand and sing together. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice, rejoice, rejoice. He reigns forever. Rejoice. Rejoice, rejoice, He reigns forever. Rejoice, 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 He reigns forevermore. He reigns forevermore. He reigns forevermore. Forevermore.
tai au. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart, you have set me apart to worship you. In your presence I am complete, as I worship at your feet. You are holy, holy, holy is the Lord. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart, you have set me apart to worship you. In your presence I am complete, as I worship at your feet. You are holy, holy, holy is the Lord. Matotelangona, no fatasima ileli. Lo ne lo toae, fasa o lo toae o vivi. Olo pai mai e a totoa, lau viinga lau whawhetai, e paia, paia oe, lea tua. Amen. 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 O le tapo inga i le tua. Majesty, worship His majesty. Unto
Vi ia tuia o tau I le lii. O wae le lei o ia. O wae whawavau lava lo nā lofa. Ala tātou te talo. Let us pray. Lolo tutu lo nuu malau e kālesia I lumo lau o fio I le nei tai ao. Fasifo ato mātou loto manganga I ate oe. Wa oi e a mātou wo I ai pe a whai o I ate oe upo leola ma leola e whawavau. Fio mai anganga pa I ai, mafuta ina o mātou mauli. Mātou te watu e le tāpo inga e te tau mo no mea malau o fio. Of all the places we could be, you've gathered us here at your temple, giving you the honor, the praise that is necessary. We ask that your Spirit come alongside us and help us worship you in truth. Amen. A tātou amata nei tapo inga il pese se lau tōts furvalu te ina I tātou il special choir. Lo ta mai o whaftai. Tamae ua whaawhetai
maulalo I lumo le tua il tātou te talo. Let us pray. Le tua tau tasi pa ia le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Ne whaia le langi, ma le langi, ma me uma o iai. Le fu se mea na whaia le whaia e la o fio. Ne whaia le nei tae ao mātango fie, wala usu mai ai lo nuu ma lau e kalesia mai mātou uma. Ko pano le nei tu la e avatu la mātou wha atue i a te oe. Le mātou wha aftai, le wha manu, ma le wha netanga. Wha aftai le li ia no nei awa noa, mātou te pai ai le tu paolo la ei. E ala ia mātou talo talonga, whaitau ngā tusi, ma mawhauwhaunga. Ma le mātou te talo ia mātou sa ili I lawa fio, ma lo fina ngalo I le nei awala. Ma ia mātou maua lava. Ia mātou whaonga ina fo I le whata manu na tu ngutu mai, ma o mai o mātou ta mai la le whatutua. Ana mua lava. Ma ia utu fia I peo mātou langona I a te oe. O mātou te talo le li ie ma whaaftai lo wanganga pa ia. Lo ngā ioi pea whaatasi ma o mātou mauli ma nganga teito tasi. O le ua mātou I loa ai le senga o le lelei ma le leanga. O na tau sisi leo I mātou I lelei, e whatutua nai I leanga. O mātou I loa le senga o le lelei ma le leanga. O la mātou talo le li ie a mātou mori mawina le leanga, I le lalolangi. I one I o mātou mua o na whaasataulo ia I lātou, pe tau mawhai eu ese leu tupoto o I o lātou mata. E mua ia I mātou o na nofo I lalo, masa ili fo I o mātou leanga. Ma mua o na eu ese leu tupoto I o mātou mata, mātou te I loa ai o na eu ese leu tupoto I le mata o mātou uso. E lenia o upu ia upu. A o whetalai ngā la o fio a o nuti whatasi mo tangata. Lea ua maua aise nati mo le kalesia Samoa. Ua o mai lava I le nei aso. O la mātou talo a mātou mori mawina fo I se le lei le lalorangi. Ia mātou manatua la o fio ma le lei na e whai ai le lalorangi mai lava I le amatanga. Ina ua e whaia fo I le tangata I lo lava whatusa o na e whaiane lea. Ua matua sili o na lelei. Nei te ua whaasase ina I mātou I le lelei le lalorangi. Ma mātou whapeane, Yo o mātou ngā luenga ia sa whai. O la mātou wafusisina lea o manui ai. O la mātou whaato whala inga fo I lea ua utu ai le lelei mal manuia o la wafio le lolangi. Ai a uma na mātou whaia o se ngā luenga ia mātou whapeane. O I mātou lava o ni au auna lea o ngā. A wā o mea ua mātou whaia, o mea ia ua te tau o na mātou whaia. O mātou whaaftai o no le kalesia katoliko I le lalolangi ao. I so se mea o lo whapoto ai se to lua po sto tolu I lo ingoa. Ua mātou talo leli ie e whatuputupu ina. Pe o na iei le nganga pa ia o lawo fio I le uluai Pentekoso. Ia whapenā le iai o le nganga o lawo fio I teimi uma e whapoto ai lau whanau. Ina ia le I loa ai I lātou o lātou esenga. Ia vea o lātou esenga e whaima me tau lai umatu ai I a te oe. A wā o lau whina ngalo lea. Ia whaifo I ma Pentekoso le nei aso ia I mātou I nei. Le ngata ia I mātou I le nei whalesa e whapefo I o mātou uso ma au mea mamae. O lo mafuta mai au wala ese I le teimi nei mai e lua. E ese lava le tangata, I o na langona. Lana savalinga wha le whatutua.
Ia I lātou o lo lātou nuti mea whaatasi. A ua mātou te talo o teimi uma mātou te mawhau ai I lawa fio. Malotolotoi le nganga pa iyo lawa fio whaatasi mo mātou mauli. Ia mātou langona lava le mawhana whana e peo na mawhana whana ai soo I le Pentekoso mua mua. Ia mātou si ia tuai apa au malolosi. Ma mātou o atua I le lalolangi I le neiva yaso. Ma avea I mātou masoo o lautala le lei. Le ngata I au tu fia le manuia mal file mua o lawa fio ia I mātou. Ia mātou o atu fo I le lalolangi I le neiva yaso. Ma whaasoa atu ia I lātou ele o maua. Whaftai le li ie o no whalapo putonga, wātia e tangata. Whata manu te tele, o lātou whaia ngā ruenga e le mawhai e le aulotu e to tasi o na whai. O mātou te talo ia mawhutaina e loa nganga pa ia nā ngā ruenga. Whamanatu mai fo ia I mātou le winga o lawa fio, talu mai lava I le amatanga. A whape iei se olo ua vea ma olo o papelu. E ta lepe la o fio I lalo. A whaifo I eni whalapo potonga, u tu vai I ai tangata la le whatuatua, wale o toi au ngai nei tupulanga. E meise tupulanga lalo vaoa o lo mātou kalesia. Lo mātou te talo leli I ai mātou le toa, e ta lai ai nā whatamanu, ona ua le toi au ngā mo lo finangalo. Ala mātou te talo leli I whaatufungaina I mātou e atia e nisi whatamanu fou, I whatamanu malolosi, I whatamanu e taumulimuli le nganga pa I o lawa fio, a o whaatonu tonuina I mātou I le nei lua se fultasi centenali. If we have but one request this morning, it is this, Lord, that we are aware of our conscience. This thing that's inside of us that allows us to discern that which is good and that which is evil. When we distinguish the good, we will also be able to distinguish easily that which is evil. And it is our prayer that as we continue to seek your will through our worship and our testimonies, our Bible reading, as we participate in what your Spirit is doing in the world amongst us, that we have this proclivity towards the truth. We will discern the truth and live in it and love it. We will know the truth because the truth will set us free. Set us free from temptations. Set us free from the bondage of evil. Set us free from sin. You gave us the guideline when you said through your Son, Jesus Christ, I am the way, the truth, and the light. You cannot get to the Father except through me. So it is our prayer that as we worship together, that we discern the truth, and we have the boldness to live it out in our daily lives. O mātou mantua I la mātou te talo leli ie. Lo mātou atunu I Samoa. I lātou o lo whaia upu whai o le malo. Whapefo ita itai o lau e kalesia e fia. E leto tele mātou pe a whaitawina I le valu biliona le a whai o tangata I le nei lau ele. Me ale nei o mātou mautinoa leli ie. E whaatupu e lawo fio mai se me whatau waa mani tangata to ai titi. Se whata manu e utu I ailo fina ngalo. O la mātou tatalo I e whapeina ona e whaia I o mātou tangata. A mata mai lava I o mātou lau ele. Se I o lava ina maota tau ave Samoa I le langi ao. Mātou tatalo mo I mātou olo I le nei atunu utele o Amerika. Le economy au pito I silio na malosi pe atu u whawhengai. Ma isi atunu o le malo o le langi. O mātou tatalo le li ie.
E se teimi e fautuaina ai upu whai ale malo ale nei atunu. E sa mātou vai ma se tuu alalo. A se mea o lo launga ina ai le loto maua lalo. O le mātou tatalo leli ia maua se avanoa mātou te whai ai le nā launga. A wa mātou va ai i taitai. A compare i taitai mai tausanga ua mawai. O na mātou i ite ai lea e se mea ua sui. O leo toi whatawa ina ia o tangata, e meise tangata vai. E meise tangata o lo i le margin. E meise tangata mātitiva. A ua tele lava ina tau whetuli i le au malolosi. O mātou tatalo leli i e toi whawhangu mai ia i mātou. O mātou o le ainga e tasi. Mātitiva whesangai. A mātou mau mea fo ia mātou mau mea whatasi. Ia o le nala mātou tatalo leli ie. E o nge upo le tangata, a wa mātou fusi whatasi ma tatalo o te to tasi el tangata lava ia. Tatalo leana e fautua ina ai o so o a e tatalo i le tua, ia e alu i le mea lilo. Te puni le whai tutoa. Na vatu leo au talo sanga i lo tama. Wa o lo tama o lo ile mea lilo. E te sila mai i au te talo. Le mātou te talo le nā lea li i e ofo i nātu whatasi ma nā te talo o lo whaia i le mea lilo. Ma tā upu onga ma tā ua i ai mātou te to tasi. Te māse i e ta lia mai e tusa malo walo whatu noa. Le suafo Yesu ke riso lo mātou ali i malo mātou whaola. Ua ole ma wala aua tuai. Tātou whaawau nei sauninga le viingo le tua se lau fitu iwa o oelo mātou nei ali. Oh,
tutalo mo le foai. O mātou ko pano nei se leni le li ia mo la o fio ma lau fe au I nei. Le mātou tutalo se e whaongaina e whalau te le ina ilo fina ngalo I le menei. Mātou ofo ina atu le ngatou tupe, tau mawhai le nei tai ao, whapefo I o mātou teimi. E vea maipu ma waa o lau tala lei le menei. For your blessings that we're receiving every day, we give you thanks. And for this opportunity to collect these tithes and offerings for your work, we give you thanks. In Jesus' name we pray. Amen. Le fionga le toa la tatou whaitawina. E whangali a luka le mta upo e sifun malvalu. Tatou whaitau whai il whai upo mua se whapau mai le whai upo e valu. Our reading this morning is taken from the Gospel of St. Luke chapter 18, verses 1 to 8. Lucas ful valu fa mo fa valu la tato fetau e pe ona masani ai. O fetala atu foi o ia le fata oto ia te ilato ina ia te talo so o e te tawai ai au le vai vai. Sai lea ai fo'i le tasfafine uoti lana tane, wa alu atu I a te ia o whape atu. I e whamasino atu I le ua iai a umea. A peitai ono le whasoe sa mai I a te a o le whawhine nei, ua oti lana tane, o te whamasino I ana mea, ina nei whati ngā mai I a te a o I lona sausoo. Pele whaia e le tua le whamasinonga mo e na ia whilwhilia. O loo ala langa ia te ia I le ao ma le pō. Pe whatuai ea o ia ia te ilatou. Io te mi uma tātou te whaitawina ele fionga le tua, pe whaitau tuspa ia, pe whaitau fo ia tātou telefoni. Ia utu aile manuia ma le file mua o le tua ia I tātou o lo whaitau ma whaalongo longo. I upu ana fionga. I tuma watu pe ia te ialo na lava viinga. Nei se ia o le whaavavau lava. Ni ava noe Talofa atua I le paia o tātou I kalesia. Fionga I le te whono ma le mamalo o lau. Talofa atu fo I le au whainga ruenga I sunga I au ao ma o lātou whaltua. Ia Talofa fo I au whainga ruenga te akono, li mta mai tai te akono. Poutu tōl tātou ngā ruenga. Talofa atu fo I mafutanga tina e mese fo I whanau malo fo I tātou tāpua I whatasi. Whanea wanoe Talofa atua I lātou fo I maua mai le whapoponga o le tātou tāpua inga second Samoan nei fo I vai aso. O lau talo ia maua pe lava wanoa wha aulo wha penei. En whai una tātou pai le tūpao le la e o le tua. Ma lo tātou mautinoa e manuia ai o tātou ainga. File mu ai o tātou tangata. Ia ma whaatu funga I nai fo I tātou I ngā ruenga le lei.
O le fesili mo I tātou I le nei tai ao. O le alau te talo o whai. Le alau te talo o whai. E pei ele o le winga o le whailaunga na o sina le teimi le te talo ai oe a mata I le whanetanga, whaftai, whatu e senga mana onga, e le na o le paule na e o le meta o le te talo. A le winga o le upu te talo, pe eise mea o lo mamawhai lo loto. Pe iaisina manuia o lo o fia manao o e utu, fia ia te oe. Where is this comprehensive ask that may not be in the confines of the language, but it's moans and groans. Where is that which is dear to you, that which is lacking with you, and you have this notion of shalom, of this proclivity to more, to better. That's what I mean by, do you have a prayer? O le alau te talo o whai. Tofu I tātou ma mea o lo o atu ngalu ai. At all the levels. Vaso la o te ana. Whaila mātou whono I lo ofisa I la tātou. Ofisa fau lea ua tula I mai. So le whaila ua popole mātou ngalu le manatu. Pela awha whewhea ona ta pena. O le ale teimi e tu uai kesi tu tonu. O a ikwe mene tauna whaatau e pe o mea nā o nai ta mai te talo. A o te talo nonetheless. E pe manatu o le whailaunga o lo o si o mea I tātou e te talo. Mea o lo o manao I e tātou ina ia tupu. So e pe o whesili la le whailaunga e langa I ni manatu. O le alau te talo o whai. Le tala len tātou whaitawina, o le tala I le whawhine uoti lana tāne. O na ielo lea o le talo lea, le ua uma le tamaloa. O le ato e fo ia u I le whaitawina o tina I le society e peru e le taulia. O popole la ia po feo le anofo ai. Sa nofo I tua mai o lana tane, a o nofo lana tane I sao whainga o I lato o lo o vaia le nuu. E lela ua maliu lana tane, I o sian te talo lea. O na ave la ia le whamasino, leanga o le whamasino o ia le na e peise ie. E te talaina le tele o mea, o ia e whaia le whaiunga. Ia e latu la e taia mai ia le whamasino whamai toe sau I lewa yaso. Pele I maua se tali le lei o lana te talo ina whato a te talo. Ia, ala mea lau tupu, ua whaalu le mawhau o le whamasino lea. Whamai ia le li o le whamasino e le matau I le tua, to e le ava I tangata. So a double click la oi se whamasino, ua tulai mai se tulanga whamasino sino mea istangata matali te talo o whawhine. E iei whawhine lea e, ua oti lantane, o le whisiri leo le ale to inga whamasino, e le matau I le tua, ai le awa fo I tangata. Ia, to whatangata malana tali, ai lo manatu o se whamasino ua loa I le whaiva. O se whamasino ua tele tausanga, o whai e ia le nei ngā luenga. E le ia se si se whai atu, a mea la se se lau whamasinonga. O se whamasino ua manatu lava ia e le eise isi li. O lana upu, o le ami o tonu le nā. O te manatu o le mea nā ua tupu I le whamasino lea. I'm reminded of the 3 umpires. You know, in the baseball game, when they were each asked, how do they call balls and strikes?
The brand new umpire would say, well, I call them as I see them. And then the experienced umpire would say, I call them as they are. And then there was the third senior umpire that said, it's nothing until I call it. So e pe o le mele le o tupu le whaamasino le nei. A tonu a matamata la na whaiva e pese I sa whalongolongo uma I tu uma. Sa tau ma whai e ao, ina ia whai ase whaamasinonga ma se whai unga, e tau lata lata I le ami o tonu o le atua. Ia e panga lea, ua le matau I le atua. Ua le fefe I le atua. Yeah, to complicate matters, ua le whaaloalo I tangata. Ua le ava I tangata. A double click ia oe le mafuanga ia lai ona le ava le tangata I le tangata. E tutu sala ua. Ona manino la ia ona ua whaangaleanga ina I tangata ia. Ona ua iai se mea na tupu, a olona tupu tupu ae, a o whaamasino sino o ia amata. Ua le whaaloalongia ai e ia tangata. Ona ua telelo na exposure I tangata vai pepelo. O loo tau mawhai e toso atu o na teimi ma whaamaumau ana resources. E pe o le mafuanga na ua le whaaloalo ai le whaamasino lea I tangata. Ua loa I le ngā ruenga. Ua I loa uma ia mea uma. E o lava I le tua. Ua au I ailo nā mea tonu. Ia, whamaila le li, o le whaamasino la lea. Whaamasino a mi o le tonu, le fefe I le tua, to e le whaaloalo I tangata. A whamaila li, taruai ona o le whawhine tu I pēa, tu I pēa, tu I pēa, tu I pēa, tu I pēa. Taluai ona o le tatalo o le whawhine nei I se mea e a pepele ia te ia. Maonga ia te ia le nei mata upu, o le amata upu, her survival. Her survival. O le ola. Taluai ona o le tatalo pea o le neitina ma le neitina I taimi uma I le nei whamasino a mio le tonu. Whamaile li e I ua ina ngase le whamasino lea. E se manai o le whata oto le li. Mai le li po whea I whea le matau o le tangata I le tua. Po whea I whea le whaaloalo I tangata. E le I e oti lava I le tatalo. Al whawhine ua oti lantane. Tatalo o le tangata vai. Pe a whai e lava. It's the dripping. That's what's more powerful than the injustice of people. O le si mea o loo tusi le bucket list o le o e vaaile Grand Canyon. I le tunu ul nei mo I tātou lo I Amerika. A tonu e nisi ua o le Grand Canyon. Alo talafa mai sinta mai vai lava na tosia le nei canyon te le lava. Ia tau sanga e tele. So e whapena le o ngā le li, whamaila le li. Wa nofo nei whamasino nei whamai le, lau tu I lunga e whamasino mea le tina lea. Aisea, leanga e pādora iau, e inconvenient a iau. Nei te ua whaasoe sa mai o ia o le whaila uta paa, le whaile me pele ia te au, le whaila u fia. Le au te talita oto le ngase o malolo. Se yo utua I lunga e whaamasino mea le whawhine mativa lea. Ina ne I o inconvenience. Pe ole mea le nā leo o ta oto I. So se whaamasino lava stangata māua lunga e le matau I le tua to e le whaaloalo I tangata. E oti lava I le mea lea o lon convenience. E oti lava I le mea lea o le musu ne te ua whaina o ia. Mai le li e whapena le lei. Ona le whapena le tua.
Le example lena si ele li e winga i le whamasino a mio le tonu, whai le li e le whapenalo tau ta maa. So se mea tau te tatalo atuai i le tua, a tatalo whatawanau, a tau tatalo mai se no fuanga o lo a whaina ai ma a whialo tau wola. Tali le tua i o tau talo sanga. Ia e lal si o le mea lea. Me le li a whapea la tali mai le tua. A whapea a e liuri walo mai le tua i tatalo ia watu e ona tangata whatutua i ate ia. Pe maua mai ea se isi o whatutua. A whapea a talo o i le tua, ave i le tua mea o lo atu ngalu oi oe. A tali mai le tua i ate oe. Pe e te mawhaia ea ona e tau fia le talia le tua. A tātou wa ai le tusina nai le whengainga mua, o lo i le tala i a kopo, i le asanga i a poka. A tu fa whengai la i a tala i e lua na e loa leo le winga leo i a kopo, mai lava i le amatanga. O le finau pea, ta talo. Whamai le tala ina ua whana nau le masanga lea. Na mua mai i fafo e sau. O na nonoa la i e le whatosanga o le lepino i lonta mai lima. Langa e tā ua po eina mua sau i fafo. Ia te ua apa mai a kopo toso aturo na uso i tutonu. O na whanau mua mai ai leo i a kopo i fafo. O na whato asau ai leo e sau. Ala wai loa le le whatosanga le na mua mai tamal nei. Ai se alanga nei le li pine i lona tamatama i lima. So whamatala nā langa mai lava i le manawa o lontina. O loo tau mawhai lava le tama leo i a kopo. E sa ili le manuia o le tua. Ta talo ina ia mua. Ta talo ina ia atamai, ia poto, ia mawalunga sona tūlanga i la lātou suenga. O le tatalo lava lea al tama lea na whai. O whaifo e lona tina, tonga fiti, o whamanuia ai le to ina i a te ia, e le whamanuia i a esau. Na sola la ia o Jakopo, whamai e longa lava ia, e me o tupu. E te ua latu i le vao, whailona moenga i le maa. Na waai e le e ia le whaalinga o le apa whai e tūlona iu. I le lalolangi a e aulo na tumu i le langi. Ma angelu o le tua o loo, whemali wa ia i lunga malalo, o nei loa i le e ia. Leo le tua lea e whatuatua i ai o ia, le tua le langa ina o na langona. E o whatasi matangata. Ia mantuina fwili teimina. Alatua i patana lama i ala pana. Ai atu in love ia Jakopo ia Lasela. Fatu leo te whimanao i lo wa finel na. Whai fwili tonga fiti. Lo me tātou le tala. But perhaps Omar doesn't know the story, but there's this character called Jacob who has this proclivity for that which is more, for that which is plus. All throughout his entire life, he was always wanting better things, bigger things. And when he negotiated with God, on his way back home, he had to struggle with the angel at the Asanga Yapoka. He was still at this, he wanted success, he wanted to, and when God blessed him, it cost him his hip. This is the thing that Jesus was saying. You continue to ask for blessing, you continue to ask for favor and abundance, but what happens if God blesses you? What happens if God stops and takes a look at you?
there will be a cost. A whai a tali e le tua o tau talo sanga. Pe maua mai eseisi o tau o whaatua tua. Pe o le mea nā. Whaatau si leo le whaata oto. Le winga o le tala le li a whapela vei iai se nafa i tātou lava ia, tangata ia e whautawina o lātou aso. O le nā. Tau ana tātou li lifa i le whaatua tua. Ia maua mai lava i tātou e le tua o lo tātou tūmau pēa. Lo tātou sa ili pēa. Lo tātou tau mawhai pēa ina i ato o toa la tātou whaiva. La tātou tau tua i le tua malona fina ngalo. I lo mai tātou mena tupu i le asanga i a poka. Tuli atu e Iakopo ana vā e to whā. E o matamaiti ma o ave i le tamau a inga na watu e le tua i a te ia. O e whaamaliero na uso e sau. O no le ngasala lea sa whai lua se furu tau sanga taruai. Ai nofo. Iakopo i le asanga. Whangatua ma le tua. Pese se te talo fo i le mele nā. Ma mafa ia Iakopo la nā ngasala na whai lo na uso. Na ua whao le tofi o le matua ma whamanuianga uma na alu whatasi ma le nā tofi. Ia le la ua popole ai nei. Se ideale i le tua. Mai le angelu ina ua lata ina ao tu mai a ua o te alu. Ai fina ulava Iakopo. Te le tua o e alu se ia e whamanuia mai i a te ao. Mele tauna palai umai le tau soifua ma le ola le ngata ia i tātou i nei e whapefoi i lātou lo whafonga mai. Persist until you succeed. O wa lava ne o ese angelu na au no male to le se nati mo oe. Po le lava lau field el na te iai. Po le lava la au le tu le tofi o lo e ngalue ai. Fai mal fa maoni. O wa lava ne give up se vanga na o to se nati. Ya mela na ato no mena ala yona alo ma fa na pela tato foi. Ai se alanga le mana na o tātou e la vea lo tātou sui la palapa. Se o te la tātou, we play it safe. E whai a tātou tala, a whi a tātou upu, a whai a tātou tatalo e le so na tatalo. Ai lo le mele na le na tātou maua mai a Iakopo. E lo le mele na tātou maua mai le tina lea sa tangi i le whamasino a mio le tonu. Pei langa o lona ola lea na finau ai. I lo le Iakopo ale au le tua maia. Mau lona o langa. Ia na whai atu le Iakopo ai lo ingoa. See, when Jacob asked the angel, what is your name? That's an existential question. That's an identity question. That's who you are. Nobody knows God. That's the thing. That's the theme of this struggle. Nobody knows God fully and survives. I le mawhaio nei loa ato toa e le tangata le tua. Ma soi fua pēa. Ato whalonga ia i upu ia a tātou whailaunga. Io, tapa fuolo suafa le turi o vale. Pena, pese e le whaonga ina suafa o tangata. Whaonga o lātou tofi, whaonga ia ngā ruenga lo ngā lue ai. Al mele sa tupu le asanga o Iapoka na fesili Iakopo o ai oe. O ai oe le a o ale mea o mawhanga tua. Le a uma lava lo wola o le ale o maua mai se mea i ate oe. Ina whai atu ro leo le angelu. Tu mai au te alu.
Le la ao mai la o le tua oi o tangata maitu. Ese le pule po, ese le pule ao. O leo le ao le mea tu maia o e alu. Ina whātura ia kopo e le mawhai no tu o tua e au se vanga nā o e whamanuia mai ia te au. Sidi le rangelu oilo wingoa. Sidi whanana whai ia kopo i le tua oilo wingoa. Fesili mai le tua e oilo wingoa. Ia kopo. Le tua ta ua oe ia kopo. Israelu oe. Wau e finau ma le tua ma ua e manu malo. Ia, o nā aru role o le angelo. Fa mai le tala e oso mai le la. Sa vali ane Iakopo, ua sui lona suafa ia Israelu. A ua se ele whainga o lona sui la palapa. Le kalesia Yesu Keriso le nei tae ao. O le ngā luenga le nei. O le ngā luenga le tua, ale se ele whainga o lo sui la palapa. Lona winga ele o whaia le lei le ngā luenga. O lona winga fo ele o ato toa whamanuianga le tua i launga lue. So a tatou ta ape le lalolangi le nei vaiaso, tatou woa mal nai loa. Nei whaapela wa ona nau Iakopo i manuia. I ui lava ne le malamalama a toa o ia ele meta o le manuia mai le tua. Ia mea nei loa na se e le whainga o na suira palapa. Ina whatsoa sorora i o le tala, ele ingata i nā le finau o Iakopo. Le ingata i nā tatalo o Iakopo, e whai pēa lava pēa, ina e manuia la na whanau. Na o tau e misa dama, ina o pese i o whaapele pele Iakopo, lona atali i o Iosefa. Ina sa tupo e fo i whaala lave. O i ai kupito. Le leile ngā ruenga Iosefa, ona maila i o tama e tō lua o Manase. Malona uso, ina whamanuia ia Iakopo. Ia nana suia e ona lima, mana tua i tātou le tala. Ai sea, ona e eile manatu o le tangata o i lātou e manuia, e le mawhai ona finangalo whapena ai le tua. O le manatu i Iakopo tu upea le tua e whai lona finangalo. E pauala ngā ruenga tātou o le saili pea, ta talo pea, whatotua pea, la lafo pea. Ai alofa mai eile tua ia i tātou, ma whamanuia mai ia i tātou. Ia ona tātou file mu oi lea. O mil tātou launga, I know. I have this one story I wanted to tell you because I think this is something that pertains to our being in this country. And especially now with what's going on. Some of you know Brian Stevenson, but he's the attorney that started that. It's called the Lynching Museum. And he tells a story about how he was representing a client in a courthouse that he was not familiar with. He got to the courthouse early and then he went in to prepare, and then the judge came out of his chambers and he said, no, you go outside and wait until everybody else comes in. And Stephen said, Your Honor, I'm sorry, my name is Brian Stevenson and I'm the attorney representing my client. You see, attorneys get to go into the courtroom before everybody else goes in. And the judge looked at him and never seen him before, and he let out this loud laugh, guffawing. And Brian said it wasn't an apologetic laugh, but it was sort of like a demeaning laugh that reminded Brian that this is still a thing in this country. Brian said it made him angry. And he was saying to himself, after I graduate from the best law schools in the country, after
doing all this justice work and receiving all these awards for what he has done with the Legacy Museum. After devoting his entire career to truth and reconciliation in America, he is still judged by the color of his skin. And so I'm sharing with you that story because if there's one prayer that's persistent among Christians like us, it's Martin Luther King Jr.'s prayer. That one day you are not judged by the color of your skin, but your character. So that prayer is still yet to be answered. And when I hear stories like this in our country, I continue to believe that there's work to be done. E ngā ruenga e te tau na whaipe i tātou, e me se a tātou kerisiano lanu, langa o mele o vaai e nei o a matauna, ese le angia le nganga pa ia, i kalesia kerisiano i la tātou o tunuu. So, lak te talo, i maua pero tātou malosi, i whaongai i tātou mea o tu ina mai le tua e pe o tātou ainga, o tātou ngangana, o tātou tū manga i whanua. O te talo i whaongai le nganga pa ia o le tua, nā mea o tātou maua mai a te ia. I whalau te leina ai le tamau ainga mo tātou tangata. Ia me se fo i le file mū i le nei atunu o tā whea tātou i ai. Ia i manuia tele i te mi tō tātou sauninga. La whai una nei tāpo inga i le pese o saunia la uwhi pese. Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life. Roses of Sharon show me how to grow in beauty in God's eyes. Fairest of 10,000, make me a reflection of your light. Day star shine down on me, let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your word speak to me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be a witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Day star shine down on me. Let your love shine through me in the night. Lily o levanu, o sili lo manongi matsango fie. Rosa o sarona, vali mai le matsango fie le tua. Lona la lele, uhatang yo mai,
lona alofa. O io le fetu pupula e sulungi ai lo ola I le po. Tai mai a te au, so se mea o te alupe mo. Tu atu lau taleni, e whaongaina mo lau ngaluenga. Leli te fia nganu e lo langa ia whanga ina mo e whanga mo e o ia le whetu pupula e sulungi ai lo uola I le po. Ia le whetu pupula e sulungi ai lo uola I le po. Day stars shine down on me, let your love shine through me in the night. Tu sai fo I mal saunia le leo vi ingol, le sauninga. Pena wala tu ia le fasalonga le tato pultini, tato ngaruengo neva yaso. Ia lau fai wina le tato sauninga le talo. Let us pray. We have come to the end of our worship, and now it's time to take this out to the world. Would you give us the boldness, the clarity, the courage, so we can go out into the world and apply some of these teachings that have been in the book for so long, so that our lives are improved, so our walk is meaningful, and so that we can make a difference this week. Wa mato wo o ile si ui o le tapu inga. Fatau vaala o ona. O mato lafo se o tupe le ngā luenga lo wa ngā ngapa ia. Mafuteina o mato mauli te to tasi, ma faaloto te teleina I mato. O wala mato savalinga I le neva yaso. Ala mato tu ua. Ia tu mai o mato lunga le lofa tu no tele o Yesu Kiriso lo mato o li faola. Le lofa muti vale o le tu o le tamaa. Ma mafutanga le motusia malo ngā ngapa ia. Ia I mato lea malau whanau whatuatua I le lalulangi au au. Nei o I le whapavau lawa.